Father's Day salam janai dia ase. Aji toh Father's Day. Aro baba khan la din kiman bi khushi ase. Happy Father's Day salam janai di ase. Sob manu ke good morning aro happy Father's Day. Aro aji la din tu hoile kunba karne tu khushi din la ekta ase aro kunba karne tu ekdam mon dukh din la ekta ase koina etu bi koi di ase. Dunia te tu sob manu ma baba nathaki na bishi bhag thakibo. Dunia te ma baba la osor te nathaki na bishi jun thakibo aro ma baba osor te nathaki na tai la morom najani na aro tai la dukh share kuribole napari na bi thakibo. Etu karne kiman jun ma baba ase, apni khan bi nijo la ma baba ke morom kuri na thakibi. Aro kiman jun ma baba nathaki na ase, mon dukh nakuribi. Apni la baba amai nohoi kena moi khan sob bi dunia chari na jabole ase. Etu karne mon dukh nakuri thakibi, mon dangor hoi na thakibi koina etu bi koi di ase. Aro aji tu hoile yate moi la sathi khan, sathini khan la video khan bi apni khan last tak sai dibi, aro tai khan mon dukh thaka la aro khushi din la kina ase, etu khan bi apni khan last tak sai dibi koina etu bi koi di ase. Etu tu ekdam khushi din ase aro ekdam bhal din ase. Sob manu ke bi happy Father's Day. Hi, sob manu ke happy Father's Day salam janai di ase. Aro sob manu bi bhal thaki ase koina hope kuri ase moi. Aro aji la din toh baba la din ase. Aro baba nathaka khan ke, moi khan baba thaka khan, moi khan pra baba nathaka khan ke khushi kuri dibo lage first te. Aro moi khan baba thaka khan moi khan karne tu bishi khushi, baba nathaka khan karne tu bishi mon dukh tension ena la din ase. Baba jinda thaka karne baba ke bishi khushi pai ase. Aro baba ke lamba jiwan dia karne Ishwar ke bi bishi thanks dia ase. Thank you. Aji toh Father's Day ase. Sob baba khan ke bi happy Father's Day. Aro moi nishina baba nathaki na kiman jun ase, mon dukh nakuribi, tai khan karne bi prayer kuribole hi moi khan madad kuribo. Aro moi bi baba nathaka la bacha ekta ase. Baba nathaka toh bishi biya ase. Baba khan nathakile ekta manu pra respect nakura bi thake. Etu karne ajikali jinda te baba khan thaka laga bacha khan kun kun pra etu video sai ase, nijo la baba ke respect kuribi, biya thakile bi nijo la baba ke morom kurina rakhibi de koi kena apni khan sob ke etu koi di ase de. Bye bye. Baba khan kiman jun ase, baba khan pra loi kena sob manu ke happy Father's Day salam janai di ase. Aro aji toh baba thaka khan moi khan karne toh ekdam khushi laga din ase. Hoile bi khushi paise koina baba ke moi eku dibole para nai. Moi jun eki lote nai, moi jun alag alag jaga te ase. Kam karne moi alag jaga te jai na boina ase, etu karne baba ke eku dibole para nai. Hoile bi apni karne moi long life mangibo, apni karne moi pray kuri thakibo hodai din. Aro apni pra moi khan didi boini khan, bhai khan, moi khan ke bacha time pra apni pra sai kena dangor kuri dia karne apni ke bishi thanks, bishi khushi paise apni ke. Aro didi boini khan, bhai khan ke kobole mon thaka toh, baba thaka time te baba ke respect kuribi, baba ke morom kuribi, baba ketia bi napahoribi. Moi khan alag alag jaga te boile bi, niju khushi pa la jaga te jaile bi, baba toh napahoribi. Baba te hodai pray kurina yad kuri thakibi koina moi didi boini bhai khan ke bi moi etu janai di ase. Aro sob sathi sathi khan, kokai bhai khan, sob ke kobole mon thaka toh, baba nathakise koile toh moi khan ke respect nathaka hoi jai, manu khan insult kura ena suru hoi jai. Etu karne ena nohobo karne baba thaka moi khan didi boini khan, kokai bhai khan, moi khan sob bi baba ke, baba thaka time te respect kuribi, baba ke morom kuribi, baba karne long life mangibi, pray kuri thakibi koina moi etu khushi laga khobor, khushi laga kotha rukhibo napara karne moi sob ke moi etu koi di ase. Good morning everyone. Aji toh moi khan sob bi khushi ase. Aji toh Father's Day ase. Aro baba khan la din kiman bi khushi ase. Aji tak bi takhan bhal life rakhi dina ase. Kiman jun baba khan ase, happy Father's Day. Aro baba khan toh moi khan karne, moi khan chutu thaka time te, moi khan bacha time te, kiman bi dukh pra kamai thakishe, aro kiman dukh pra moi khan ke saina dangor kurishe. Aji toh takhan ke khushi kuribole la din ase. Aro baba nathakina kiman jun sathi khan ase, kiman jun manu khan baba nathakina mon dukh kurina boha ase, apni khan bi mon dukh nukuribi, baba nai koina. Baba nathaka sathi khan, apni khan etu dunia te baba nai koina mon dukh kuri nathakibi, eku nohoi. Baba toh heaven pra apni ke sai ase. Apni etu dunia te thaka time te bhal kam kurina thakibi tai karne. Hello, good morning. Sob manu bhal thakina hope kuri ase. Moi bi Isu morom pra bishi bhal ase. Sob manu kiman baba jun sai ase, Happy Father's Day. Moikhan baba ama osor te nathakile bi, baba khan long life rakhibole karne pratna te modot kuribi. Moikhan eku dibole naparile bi, taikhan osor te bohibole naparile bi, moikhan pratna te yat kuribi. Next day log pabole karne, long life rakhibole karne, baba nathaka manu khan kiman jun ase, mon dukh nakuribi. Pratna te hi yat kuribi, sob manu, baba kiman jun dikhi ase, sob manu Happy Father's Day. Thank you. To thank you so much. Next video te log pabo. Bye.